Ҫулсерен Мускавра ылтӑн кӗркунне агропромышленноҫ куравӗ иртет. Кӑҫалхипе ӑна 24-мӗш хут йӗркеленӗ. Юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен пуҫласа 8-мӗшӗччен Раҫҫейри предприятисем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе, ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Унсӑр пуҫне пленарлӑ сессисенче малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Унта Чӑваш Енрен те делегаци хутшӑнчӗ. Кӑҫал республика куравра мӗнле ҫитӗнӳсем тунине Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура хускатрӗҫ. Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче 58 регионтан 300 ытла предприяти кӳрсе килнӗ тавара пахалама пултарнӑ. Чӑваш Енри пӗрлешӳсемпе фермерсем 200 килограмм шӑрттан, 300 килограмм сыр илсе кайнӑ унта. Курава килекенсене Ольга Кошелева сырӗсем питӗ килӗшнӗ. Хӑйма, ҫу, кӑлпасси, пылак ҫимӗҫ тата ытти те. Курава хутшӑнакансем Чӑваш Енрен кӳрсе килнӗ ытти апат-ҫимӗҫе те тутанса пӑхма пултарнӑ. Ылтӑн кӗркунне курав пухмачӗ хальхинче 50 медальпе тулнӑ, вӗсенчен хӗрӗхӗшӗ – ылтӑн. Раҫҫей шайӗнчи анлӑ курав хӑв туса илекен продукцие хаклама ҫеҫ мар, тӗрлӗ енлӗ семинар-канашлӑва хутшӑнма, ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме килӗшӳсем ал пусма май парать. Уралхим тата Фосагро пӗрлешӳсемпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн республикӑна минераллӑ им-ҫам кӳрсе килмелле. Агросалон куравра вара Россельмаш пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Республикӑра шӑпах ҫак предприятин дилер центрӗ пулмалла. Чӑваш Енри аграрисем техникӑна унта 5% йӳнӗрехпе туянма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев.